Des sources. Et des horizons. Antinéa. Tizlit-agi ihi n Brahim Ṭeyyeb i d-nuɣal ar ɣur-wen deg uḥric nniḍen, aḥric anda i d-yettili d asebɣes d usebgen n wigad yesɛan tizemmar deg iḥricen yemxalafen. S lferḥ d ameqqran ihi i d-snubegteɣ ass-a yiwen n yilemẓi d amaru, wagi d Ɛadel Idir i ɣ-d-yusan seg At Mɛur. S lferḥ d ameqqran ad as-iniɣ azul fell-ak, ansuf yes-k. Azul a Tamila, azul akk i wid i ɣ-d-yeṭṭafaren, tanemmirt ɣef tnubga, ssarameɣ ad sɛeddiɣ tagnit yelhan yid-m. D ayen i nessaram ula d nekni. Ɛadel, tura nekcem deg umaḍal-inek anda ad nemmeslay ɣef tira d wayen akk i txeddmeḍ. Tura uqbel akk ayagi, ilaq ad k-nissin, d anwa-t Ɛadel? Ɛadel Idir d yiwen n yilemẓi, 22 n yiseggasen, d ilemẓi n tɣiwant n At Yemɛuc, lɛerc Yiǧisen, d amyaru, d amedyaz, d win icudden aṭas ɣer yidles d tutlayt tamaziɣt. Meslay-aɣ-d ɣef beddu-inek, amek i tkecmeḍ deg umaḍal-agi n tira, amek i d-tessukkseḍ iman-ik d akken tesɛiḍ tazmert i wakken ad taruḍ? Ayen yeɛnan amaḍal n tira, di tazwara, asmi nella deg uɣerbaz yakan, nekk ḥemmleɣ d win icudden aṭas ɣer yidles akked tira. Mi ara nettaru akka di lakul-nneɣ, ttafeɣ-d d akken iselmaden ttaken-iyi-d tabɣest, ttaken-iyi-d iwellihen akka-yi, ẓran d akken sɛiɣ tazmert deg uḥric-a. Ɣef waya ttaken-iyi-d afud d tebɣest, rnu ɣur-s leḥmala ama n tira neɣ n tmedyazt tamaziɣt. D annect-a i yi-idemmren i wakken ad bduɣ deg uḥric-a n tira neɣ n tmedyazt. Bla ccek ad yili akkagi kra n umaru, neɣ tettuɣaleḍ dima ɣer ɣur-s, tettanspiriḍ deg-s, deg wayen i ixeddem, yettaɛǧab-ak? Wagi d Mass Lewnis Ayt Mengellat, anaẓur-nneɣ ameqqran, donc nekk d yiwen seg wid iḥemmlen tamedyazt-is aṭas, d wayen akk ixeddem ɣef teqbaylit. Mi tkecmeḍ, ahat ur teṭṭifeḍ ara yiwen uɣanib kan, tettaruḍ kan akken d-lla, imi tazwara dima tewɛer i yiwen, imi akka i ilemmed, d taseddart-is tamezwarut. Di tazwara ur lliɣ ara sɛiɣ tamusni-nni n tmedyazt aṭas, donc ttaruɣ kan, sniɣ kan ifyar, d tiktiwin kan akka. Syin akkin, mi ddiɣ cwiya, bdiɣ s uɣanib aqbur, win n Ccix Muḥend U Lḥusin. Syin akkin, rniɣ ugmeɣ-d tamusni n tmedyazt, uɣaleɣ ttaruɣ s waṭas neɣ s tuget s uɣanib amaynut neɣ atrar. Bla ccek, tekkiḍ akkagi di kra n tfaskiwin d-yellan ilmend n tmedyazt neɣ i usebɣes n wigad yettarun? Ih, tekkiɣ yakan di tfaska n Udrar n Fad snat n tikkal, anda tikkelt tis snat aseggas-a i d-ḥellaɣ arraz n yilemẓi. Tekkiɣ yakan di temzizelt n yisefra i d-theyya tdukla tadelsant Aqusis Usnan di tesdawit n Bgayet, anda i d-ḥellaɣ arraz wis sin. Lakked uraz amenzu i d-ḥellaɣ di temzizelt n yisefra i d-theyya tmezduɣt tasdawant Bercic tis tlata. Azal n temliliyin i sɛant akka ɣer ɣur-k, neɣ d acu sɛant azal ma truḥeḍ akka ad d-temlileḍ d imedyazen, ad tembeddalem tikta ladɣa, ɣas akkagi mebla arraz akk, imi ṣṣeḥ d ambeddal-nni n tiktiwin i d-yettilin deg wagar-awen. Agerruj n temliliyin am tiya, mi ara d-nemlil akked imedyazen d imyura, nettagem-d timusniwin, tiktiwin, wama arraz d ayen nniḍen yerna-d sufella kan. Donc, d tagnit yesɛan azal aṭas, mi ara nemlil akka d imedyazen, nesnernay tamusni-nneɣ ama di tutlayt, ama di tmaziɣt, ama di tira. Donc, d annect-a akk i d azal n tidet n temliliyin-agi. Bla ccek daɣen ad ilin wigad i k-yessebɣasen, akka tenniḍ d aselmad-inek neɣ d iselmaden-inek si tazwara ɣer tura, anwa akka ahat i k-yessebɣasen, i d-yettaken afud i wakken ad tkemmleḍ ɣer sdat? Tawacult-iw, ama d baba fell-as yeɛfu yerḥem, neɣ d atmaten-iw, imezdaɣ n taddart-iw, imi ttqadaren aṭas leqdicat-iw, iselmaden akka d-tenniḍ, akked imeddukal imedyazen i yellan deg wannar. Bla ccek imi d-tebdreḍ baba-k fell-as talwit, ad s-txedmeḍ tajmilt s usefru akka, ahat terriḍ-as-tt yakan. Rriɣ-as yakan, seg wasmi yemmut i s-rriɣ tajmilt s usefru i s-hdiɣ. Nezmer ad s-d-nsel? Yerbeḥ. Baba, d acu-tt akken tudert? D acu-tt akken tudert ma tettawi wid ɛzizen? D acu-tt ma tekkes tumert i widen i tt-yessaramen? Kerheɣ-kem a timeqbert, tekkseḍ-aɣ wid ɛzizen. D acu-tt akken tudert, tettɣurru wid iḥedqen. Ma d baba-nni ɛzizen ddaw tmedlin i d-yeggra. Zdat-i i s-medlent wallen, lmut-is ur s-zmireɣ ara. Semmḥet-iyi ay iḥbiben, nekk mmuteɣ seg wass-a, Ɛedel-nni i tennumem d ayen ur d-yeqqim ara. Baba d targa i d-yettagmen, yesserwa-yi ayen yectaq, d ameddakel-nni irefden, iwelleh-iyi asmi i teɛreq, ḥemmleɣ-t nnig n way d-qqaren, ttcedhiɣ-t ula s lmenṭaq, idammen-is i ketb ad qqaren, tudert-iw ɣer tama-s i tɛelleq. Ma medleɣ allen-iw i tnafa, ad k-arguɣ amzun telliḍ. Ma kkreɣ-d ad qableɣ tilufa, ḥulfaɣ i wegris d usemmiḍ. Ma helkeɣ tudert-ik d ccfa, ma ḥliɣ yid ur telliḍ, ma ḍsiɣ i medden ul-iw yerfa, a baba i k-ḥemmleɣ teẓriḍ. Ayen yezrin ɣef lmut-ik, nekk amzun tura i teḍra. Mazal ar tura lexyal-ik, ssarameɣ kul ass lhedra. Mazal tezzin wawalen-ik, cfiɣ fell-asen merra. Mazal ar ass-a udem-ik, gar wallen ur yekkis ara. Yal tiɣmert ad k-d-tessawal. Yal tiɣmert ad k-d-tessawal, yes-k i d-neddhen iɣerban. Cfiɣ ay amedyaz i yi-d-issawal, mi s-ssefraɣ ad s-kkseɣ iɣeblan. Yeqqar-d aɛadel-iw tikwal, deg ufus i ɣ-ijemɛen d iṭuḍan, a limer ḥṣiɣ i d-yettak yimal, ad t-ṛebɛeɣ alma ɣlin yitran. Myal afus d-isellmen fell-i, ayla-w ad yeqqim d asellaw. Lɛid-nni d-yerzan ar ɣur-i, kečč tufa-k-id seddaw, nemɣafar teḥḍer tiṭelli, ass-a tefrawes ṣṣura-w, qebleɣ timedlin nnig-i, uɣal-d kan ar tama-w. Tajmilt-ik d asefru a baba, ad d-mmektiɣ xerṣum s wawal. Mennaɣ-ak lewqam d ṣṣaba i d-zzin ddaw n wakal, yessen-ak yiwsiɛ uẓekka, ixef-ik ɣer lǧennet yettɣawal, ssarameɣ-ak lxir d ṛṛeḥma, tiṭ imedlen ad tebɛed f ccwal. Uḍan ɣezzifen am useggas, taṣebḥit ɣur-i d ṭṭlam. Deg yigenni teddawar ṣṣifa-s, allen-is ugint-iyi naddam, d ilemẓi-nni yeǧǧa baba-s, d awḥid ad ikemmel leɛwam, mazal-itt ar ass-a rriḥa-s, tugna-s teqqim deg uxxam. Tudert i ttidireɣ tuder, tessakser s anda ur tban, mkul tiqernit ad d-tebder ayen i d-nedder d ussan, di tfekka-w yeqqim-d iziɣer, yettidir war iḥulfan, am win ikecmen ar yiɣẓer, yedda mi d-ḥemlen waman. Ur ttfakan ifyar fell-ak, ur d-keffun deg wammud. Mkul awal d-nniɣ fell-ak, ahat d win n wegrud, ur yettak afus fell-ak, ad icib mazal d agrud, temɣer ur temmid tama-k, temẓi ad s-ḥuddeɣ leḥyuḍ. Ṛebbi ijmeɛ-ik ar ɣur-s. Ṛebbi ijmeɛ-ik ar ɣur-s, nekk ad sutreɣ deg-s ad tesgunfuḍ i leɛtab. Ma refdeɣ imru ad d-yeqqars, imeṭṭawen ad ten-id-yessers ɣef baba i yi-ǧǧan iɣab. Ay aḥnin ili-k yid-s. Ay aḥnin ili-k yid-s, leɛtab ad s-yenɣes, serẓen-it i ṣṣwab. Leɛtab ad s-yenɣes, serẓen-it i ṣṣwab. Tanemmirt-inek d tameqqrant, d asefru yeččuren d iḥulfan, ak-yeɛfu Rebbi, yeɛfu-yas, mebla ccek, yumer yes-k, imi i d-yeǧǧa axalaf yufraren, ad ikemmel deg ubrid-ines, wa tessawaḍ dima leɛfu d ṛṛeḥma. Akka ttwaliɣ daɣen ula d imeslayen i tesseqdaceḍ, d taqbaylit-nni taqurant, d taqbaylit-nni n zik akka ad d-nini, mebla ccek daɣen d anadi i wakken ad taruḍ, i wakken ad d-tessufɣeḍ asefru yecban wagi. Akka, nekk ḥemmleɣ ad sqedceɣ awalen iqburen i yettwattun, i wakken ad ten-id-neḥyu. Akken i ḥemmleɣ daɣen ad sqedceɣ awalen atraren, donc xeddmeɣ, ssexlaṭeɣ akka gar-asen i wakken ad as-fkeɣ i usefru aɣanim, udem icebḥen. Ma ara tɛeddiḍ ɣer tira, yal yiwen amek i yettaru, yal yiwen amek i yettaf iman-is, yal amedyaz, yal amaru, yesɛa akkagi la façon s i yettaru, neɣ amek i d-yettbeggin iman-is, amek i yettinspiri daɣen, iɛeddel amek i ixeddem. Deg tuget n lewqat, l'inspiration tettas-iyi-d mi ara iliɣ iman-iw, anda i yella lkalm, neɣ mi ara d-iliɣ akka deg ugama, neɣ di teẓgi, din i d-tettas l'inspiration, din i d-ttasen tuget n yisental i xeddmeɣ. Ahat din i tettafeḍ iman-ik d lkalm, ccbaḥa n ugama daɣen. Ccbaḥa n ugama tettak-d tiktiwin, tettak-d l'inspiration. Dama seqsaɣ-k-id akk f usefru i yeɛzizen fell-ak seg wasmi turiḍ ɣer wass-a, bla ccek ad d-tiniḍ asefru-agi turiḍ akk i baba-k, am akka ttwaliɣ. S tidet, d win akk i d-yufraren ar ɣur-i, d win i yeɛzizen fell-i. Acku rriɣ-t i baba, ad t-yeɛfu Rebbi. D tajmilt i d-yekkan seg wul s yiḥulfan zeddigen, donc mebla ccek d win kan ara d-yufraren ar ɣur-i. Yettban d asefru icebḥen s waṭas akka i d-nniɣ, yeččur d iḥulfan. Ɛdel, ur txemmeḍ ara akkagi isefra-inek, imi akka ttwaliɣ d iɣezfanen, d ayen i d-tzuzureḍ daɣen deg iẓeḍwan inmettiyen, d ayen i nwala, d ayen icebḥen, d ayen i k-id-ssukkseɣ ula d nekki. Ur txemmeḍ ara akkagi ad uɣalen d tizlatin, neɣ ad tefkeḍ i walbeɛḍ ad ten-yecnu? Ayen yeɛnan tizlatin, llan isefra i xedmeɣ yakan ama uqbel neɣ d imaynuten. Uriɣ-ten i wakken ad uɣalen d tizlit. Ama yezmer ahat ad ten-cnuɣ nekk, neɣ ad ten-icnu walbeɛḍ. Llan daɣen yimdanen akka aṭas i d-isteqsan i wakken ad sen-fkeɣ isefra ad uɣalen d tizlatin, imi walan zemren ad uɣalen d tizlatin. Donc, aṭas n yisefra i sɛiɣ d tizlatin. Zemren ad uɣalen d tizlatin, ula d kečči, tenniḍ-iyi-d yakan, tettɛaraḍeḍ akka ad tecnuḍ tikwal am yal aqbayli. Tikwal akka, surtout ttɛaraḍeɣ i wakken ad cnuɣ ama d tizlatin tiqburin, neɣ ahat ula s isefra i xeddmeɣ, ttɛaraḍeɣ akka ad sen-fkeɣ lmizan iqewmen akken ad d-ffɣen tizlit. D ayen icebḥen, imi d-nebder iẓeḍwan inmettiyen, bla ccek ɛawnen-k s waṭas i wakken ad d-tbeggneḍ leqdic-ik, i wakken ad tezzuzureḍ akkagi tividyutin, ad k-walin lɣaci. Tuget n leqdicat-iw din i ten-zzuzureɣ, acku tura, di lweqt n tura, din i leḥḥun aṭas. Kulci yuɣal ar din. Kulci yuɣal ar din, donc ufiɣ aṭas, aṭas tabɣest, aṭas n wallen i wakken ad d-sbeggneɣ ayen deg wacu i zemreɣ di les réseaux sociaux. D ayen icebḥen s waṭas. Ɛadel, acu ara d-tiniḍ akkagi i yimyura i yellan d tuzzya-k neɣ d timtelt-inek, ahat ad tesbeɣseḍ, ad sen-tiniḍ arut, ur ttkukrut ara, akken i tebdiḍ kečč s tiseddarin timezwura, almi d-tessawḍeḍ ar tura, neɣ almi d-tessufɣeḍ ammud-agi n yisefra iwumi tsemmaḍ Seg targit ɣer tilawt. Uqbel kan ad sen-tefkeḍ izen, akka ttwaliɣ azwel akkagi i s-txedmeḍ, neɣ azwel akkagi i s-tefkiḍ i wungal-inek neɣ i wedlis-inek, suref-iyi, d ayen yemxalafen, ahat tesdukreḍ snat n tɣawsiwin mgaradent, targit akked tilawt. Donc, adlis-agi d azwel-is i d anamek-is. Donc, adlis-a uqbel ad d-yeffeɣ yella d targit umneɣ s-yes, syin akkin yuɣal ɣer tilawt, yeffeɣ-d di tilawt. Donc, azwel yessebgan-d targit s i umneɣ, syin akkin tuɣal ɣer tilawt. Syin akkin, tuget n yisental i yellan deg wammud-agi, ttmeslayen-d aṭas ɣef targit akked tilawt. Donc, tuget n yisefra, ttafeḍ aṭas awal targit akked tilawt. Ɣef waya i s-xedmeɣ azwel-a. Targit, sagi kan ad d-nsukkes izen-nni, neɣ ad d-yeffeɣ yizen-nni i yilemẓiyen akkagi i d-yettwalin, ad s-tiniḍ d akken tirga-nwen zemrent ad ffɣent ma txedmem, ma tɛezmem. Akka, ilaq tabɣest, ilaq leqdic, ilaq yiwen toujours ur ifeččel ara, ad ixdem ayen imi yezmer i wakken targit-is ad tuɣal d tilawt. Donc, ma nebɣa, nezmer. Ad ffɣent tirga s wudem icebḥen, d wudem yufraren. Ɛadel, ahat llan akkagi daɣen isenfaren yellan deg wallaɣ-ik, anda ara tesnerniḍ tira-inek, anda ara taruḍ ayen nniḍen, bexlaf ayen turiḍ tura, ahat d ungal, ahat d ayen nniḍen daɣen. Ih, yella. Ayen yeɛnan isenfaren, asenfar i bɣiɣ ad xedmeɣ mbeɛd ammud-iw amenzu, bɣiɣ ad xedmeɣ ungal. Ungal s talɣa tamaynut, s tikti tamaynut, ɣef waya cukkeɣ ahat ad iṭwel cwiṭ. Axaṭer ccɣel yelhan yettɛeṭṭil. Akka. Axaṭer bɣiɣ ad s-fkeɣ akud ilaqen i wakken ad d-yeffeɣ. Syin akkin, yezmer ad yili wammud wis sin n yisefra. Maca win i d-yellan di tazwara d ungal, ssarameɣ ad t-id-ssufɣeɣ. D ayen i nessaram. Isental akka ara tnaleḍ, ahat ad ffɣen seg wayen i nennum, neɣ ad tnaleḍ isental ibeɛden akkagi ɣef wayen i nettwali. Ad ffɣen, axaṭer bdiɣ-t yakan, tikti tamenzut tekka-d seg usugen, donc mačči d ayen i nettidir ar tilawt. Maca nekk ḥemmleɣ isental n usugen, ḥemmleɣ dima ad ten-cuddeɣ ɣer tilawt. Donc, ttruḥuɣ, ttuɣaleɣ gar tilawt akked usugen. Nessaram ad d-yeffeɣ wayen icebḥen seg wayagi, ala ayen yemxalafen. Nessaram seg targit ɣer tilawt, ad k-yili d tasarut n wayen icebḥen, anda ara tessufɣeḍ akk ayen tettmenniḍ d wayen tebɣiḍ ad txedmeḍ. Ɛadel, akka i d-nessaweḍ ɣer taggara deg uḥric-agi i ɣ-d-yezdin, ur nḥulfa ara s wakud amek i iɛedda. D acu ara ɣ-d-tiniḍ amawal-inek n taggara? Akka i d-iniɣ afud igerrzen, imi yecbeḥ u yufrar aṭas wayen i txeddmeḍ. Tanemmirt. Tazwara am d-iniɣ tanemmirt ɣef tnubga, tanemmirt i Berber Télévision i d-ifkan tagnit i wakken ad iliɣ yid-wen ass-a. Ssarameɣ lliɣ d win fessusen ɣef wid i d-iṭṭafaren. Ssiwḍeɣ sslam-iw i twacult-iw akked yimezdaɣ n taddart-iw, d lɛerc n At Yemɛuc. Ssawaḍeɣ ṛṛeḥma i baba i ɣ-yeǧǧan sin wagguren aya. Ssarameɣ-as adeg di lǧennet. Tanemmirt aṭas ɣef usebɣes, ɣef tegnit i d-tefkiḍ. Asefru ara ɣ-d-terreḍ tarzeft i wass-agi uqbel ad ɣ-teǧǧeḍ, ad ɣ-d-ternuḍ akkagi kra n usefru i s ara truḥeḍ, ur tettruḥuḍ ara kan akka. Yerbeḥ. Donc, d-awiɣ asefru, izen gar yifyar. Azref-ik mi ara d-yerzu, aɛdaw-ik ad d-yeddu yid-s. Ma kečč d win ur nceffu, yiwwas ad k-gezmen iles, ma tadukli-k d aɣurru, ɣef tdukli ur ɣ-d-ttales, ma nekker ad tent-nefru, ad d-naf acuddu yeḥres. Amdan yettidir s talsa, aɛdaw n talsa d amdan, tayet tessekna ttɛebga, ur tzemmer i teɣzi n wussan, ma sseḥzanent temseḍsa, ad nettaḍsa f yiɣeblan, ass-nni ur d-teggri talsa, ur d-netteɛqal amdan. Win ur nqebbel ddel, yuɣal d amedya n kennu. Lḥerma tuɣal d adellel, gar yimeɛfan tettnuzu, tawwurt n nnif temdel, i d-teǧǧa d akukru, wissen ahat ma tbeddel, neɣ neqbel-itt a ɣ-ternu. Limer i d-mazal lewqam, xas ddreɣlen ad t-walin, limer afus d aleqqam, ad d-yemɣi useklu yeɣlin, ma negza i yebɣa qessam, ur nettaf tebrek di tmedlin, limer ɣer talwit nettqaddam, tili ccwal ad yečč tuɣalin. Limer nxeddem i d-neqqar, d awezɣi ad tiqsiḥ tallit. Aseqqu n yibran i uqrar, iger lɣella di twaɣit, nga-yas i wungif leqrar, ma d ayla-nneɣ neḥqer-it, imi netthuddu ur nettcawar, negla ula s teqbaylit. Acu ɣ-yeǧǧan nesḥissif? Acu ɣ-yeǧǧan nesḥissif d zzman tekcem tɣersi, s uɣerbal-nni ur nettsif i nekker ad neg imensi, di tgelda-nni wurrif nekkni neṭṭef-d akersi, tatut teggar-d asurif, nečča tiyita ur neḥṣi, tatut teggar-d asurif, nečča tiyita ur neḥṣi. Tanemmirt-inek, Ɛadel, d asefru yemxalafen. Afud igerrzen, akka i d-nniɣ si tazwara. Akka daɣen, tanemmirt i kenwi i ɣ-d-iwalan. Awal dima neqqar-it-id i yilmeẓyen icuban Ɛadel. Targit tezmer ad tuɣal d tilawt ma yella kan numen s-yes. Aḥric